hotu ne'ebé moris iha rai-klaran ne'e hakarak moris di'ak. Maski la di'ak liu, maibé pelumenus valoriza moris ne'e. Tanba moris ne'e hanesan grasa ida ne'ebé folin tebes. Maibé, oinsá ba ema sira ne'ebé maka iha ona kapasidade tulun sosiedade liuhusi edukasaun, no ikus mai tenke paradu tanba iha problema ho mentalidade? Kauza husi akontesimentu ruma? Hanesan realidade moris husi tiu Manuel, ne'ebé daudaun iha problema mentalidade, no labele atu halo komunikasaun di'ak ho ema seluk. Nune'e, nia tenke luta mesak hodi hasoru kondisaun moris loroloron nian. Ema hotu iha esperansa no hakarak atu moris ho kondisaun saúde ne'ebé di'ak, nune'e bele hala'o atividade ka servisu ruma hodi bele sustenta nesesidade loroloron. Maibé esperansa hirak-ne'e dala ruma la sai realidade iha jornada moris nian, tanba iha akontesimentu balun ne'ebé halo ema tenke sofre. Hanesan realidade moris husi Manuel da Costa, tinan 70, no hela iha aldeia Ailele Hun, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, Dili. Manuel iha problema ho nia mentál, hafoin hetan asidente tráfegu iha tinan 1990, nune'e halo nia trauma to'o ohin loron. Iha tempu okupasaun Indonézia, iha tinan 1986, Manuel da Costa hala'o profisaun nu'udar manorin-na'in iha ensinu primária ida iha munisípiu Aileu. Maibé hafoin asidente, Manuel da Costa susar tebes atu halo komunikasaun di'ak ho ema seluk. Iha uma ki'ik ida ho medida 4 vezes 4, didin ho kaleen, hodi bele sata netik nia husi udan, anin no loron manas. Iha uma ki'ik ne'ebé la iha eletrisidade ne'e, sai fatin ba nia hodi toba, maski kaleen iha uma leten kuak ba daudaun. Moras ne'e mak sente fali triste fali. Entaun se di'ak mak di'ak fali. Depois mak loos, ita mak hakarak. Moras hanesan sira baku fali kotuk laran. Iha uluk servisu hela. La sakit. Uluk servisu husi edukasaun nian hanesan servente, servente eskola ho guru. Tanba be pemerintah nian mak fó ba rai dodook de'it fali. Tiu Manuel, ohin han tiha ona buat ruma ka lae? Hah? Han tiha ona buat ruma ka lae? Han tiha ona. Han saida? Matabixu nian. Matabixu saida? Dosi ho kafé. Dosi ne'e sé mak fó? Hola. Yes, sorry. Tiu Manuel mak hola? Ami-nia hanesan keluarga hamutuk. Sira kraik. Mana ida? Oh, uma ne'e bangunan ami-nian. Depois mak ema mak halo, haruka halo uma ne'e, halo. Hateke ba kaleen kuak hanesan ne'e, saida mak tiu sente? Sente ba hanesan la di'ak, hanesan falta hela buat bang, sei tutup tiha fali. Sente la di'ak, falta fali kaleen. Ho problema saúde ida-ne'e, Manuel labele hala'o servisu atu sustenta nia an, maibé garante de'it hahán bikan ida husi viziñu no família, hodi responde ba nia moris loroloron. Ne'e laten, halo hanesan, halo kopi ruma hemu de'it. Han hanesan be biasa de'it. Biasa han saida-saida de'it? Han buat be arroz ho be buat sayur sira-ne'e. Ne'e biin sira-ne'e. Oh, biin sira-ne'e fó de'it. Bernardo Soares hanesan maun boot sente triste bainhira haree nia alin nia kondisaun. Hanesan maun sempre ajuda tuir kbiit ne'ebé iha, maski nia mós la iha ona forsa. Nia uluk mestre iha eskola. Depois nia monu iha kareta maka nia sai hanesan ne'e. Nia monu iha servisu ne'ebá. Mas monu mas sai hanesan ne'e. Mas ha'u servisu la iha tan. Hanesan ha'u-nia oan barak. Ha'u lori hira mak haree ba nia, haree hira ha'u-nia oan sira ki'ik ne'e. Uma mós aat tan hanesan ne'e. Han hemu haraska. Loroloron ha'u suru buka moris hanesan ba, fa'an hanesan moris tasak sira-nian, hodi tes fena ha'u-nia oan sira. Nia uluk pertama nia hanorin eskola iha Oekusi. Oekusi fila fali mai, bá fali Aileu, Aileu foti fali ba nia bá iha Lospalos, Lospalos fila fali mai, bá fali Oecusse maka nia atrasadu iha monu ne'e. Nia monu ho kareta ne'e, maka sai stress ne'e. Tanba iha problema saúde mentál no idade ne'ebé avansadu ona, dala ruma Manuel da Costa depende de'it ba família no viziñu sira-nia tulun, oferese netik ai-han ba nia nune'e bele aguenta moris. Nia kondisaun loroloron nian, nia hanesan nia moras ne'e, nia hanesan nia la'o ba hili iha aat sira-ne'e, nia mai hanesan nia la'o ba hetan ema fó ai-farina ruma ka bata ruma nia mai tau ahi rasik. Maibé hahán ruma ne'e dadeer meiudia kalan ami mak tau matan. Ami husu liuliu governu bele tau matan ba nia bele uma ne'e udan mós bele mai daudauk ona. Ami sente família ne'e laran triste. Ami hakarak liuliu nia hadi'a nia uma lai. Sin. Sin. Ami hakarak liuliu hadi'a nia uma, hahán ruma mós la iha. Ami uluk sa. Dircia Barba fó sasin katak tinan barak ona Manuel da Costa moris ho kondisaun ida-ne'e, hela iha uma ho kondisaun la di'ak, no fó ameasa daudaun ba Manuel bainhira udan monu rai. Ne'ebé ha'u nu'udar viziñu, ha'u mós forsa la iha atu ajuda nia, maibé ha'u haree nia kondisaun ne'e presiza governu atu ajuda duni. Governu, sai televizaun ita haree katak governu biasa ajuda ema, ou emprezáriu balu biasa ajuda ema, hanesan liuhusi GMN. Ita liuhusi GMN ita haree Recife, katak dehan GMN bá entrevista ema barbarak ou bá sai iha média, katak ne'e, ne'ebé ho tempu ida hanesan ne'e GMN mai ona, fó ami-nia lian ba katak dehan Tiu Manuel ne'e presiza duni ajuda. Governu presiza ajuda hanesan ita haree maun Mahoka ne'e mós bele ajuda. Ne'ebé ami husu ba emprezáriu ki'ik sira, emprezáriu hanesan timoroan sira. Sé mak laran luak, sé mak iha neon, sé mak iha hanoin katak dehan ita ema timoroan hotu, haree Tiu Manuel nia kondisaun uma ida hanesan ne'e, ita husu presiza, ita-nia timoroan sira, fó liman ba malu, fó tulun ba malu, atu ajuda Tiu Manuel nia kondisaun moris sira-ne'e. Autoridade lokál aprezenta ona Manuel da Costa nia naran ba Ministériu Solidariedade Sosiál, maibé to'o agora seidauk hetan apoiu ruma, hanesan ema vulneravel sira seluk. Tiu Manuel ne'e, durante nia moras ne'e, antes tempu kedas. Sin, antes tempu ne'e, nia loos ema ne'e la, nia matenek ida, mas nia moris, nia moras ne'e iha 82, 83 ida. Sin, nia hanorin eskola. Sin, nia hetan moras ne'e, maka nia to'o ohin loron. Nia moras ne'e, tanba foin ha'u haree ba ne'e, ha'u nu'udar autoridade lokál, ha'u tama nia hetan netik osan 200 dolar ne'e, mak mai ha'u haruka nia halo tiha nia uma ne'e. Sin, ha'u hatama planu, hatama ona dadus ne'e to'o ohin loron seidauk to'o, sira identifika mai to'o, sin, hatama. Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona, maibé família balun sei moris iha liña pobreza nia okos, maski família hirak ne'e hela iha kapitál nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Oinsá ho hirak ne'ebé mak hela iha área remotas no izolada? Tuir dadus husi autoridade lokál, aldeia Ailele Hun rejista uma-kain 10 mak tama iha kategoria vulneravel, inklui Manuel da Costa. Ida-ne'e mak istória moris tiu Manuel nian, be hafutar iha moris ninia kadunan. Hein katak ita sira be ohin rona no haree istória moris ida-ne'e, bele hamamar liman kmook balun, hodi bele tulun maluk sira ne'ebé presiza ajuda. Basá ohin ó tulun ó-nia maluk sira ho buat ne'ebé oituan ka barak, halo ona sira sente kontente. No ksolok hirak-ne'e ó mós sei hetan iha loron ida. Hanesan liafuan murak balun tenik, sé mak kuda, nia sei ku'u. Ekipa kobertura, GMN.